الله أكبر، الله أكبر. Цоги ха жакъа дир халалъун кколеб буго. Нилъ гьаб росулъ ругел чагӀи хатму салаваталги вачӀуна дун. ТӀоцебесеб кьерги дица ккола. Цоги чиясе бакӀги дица биччаларо, дугӀаги дида бухьизе бокьула дин. Гьанже хабар бачӀуна дир васас бертен гьабулев вугилан шагьаралса. Вилълъарав чиясда щущизе щущун дун бигьа-гьавун эхевеги ун. Гьагъаб цоги бакӀалде чи виччаларев дун. Дида бараб бугин гьаб дугӀа бухьинги, дица цӀадги базабула, дица бакӀги щвезабулилан абун вугев дун. Гьагъаба дица гьекъола гъодул цо дагьаб жоги. Гьагъава дун кьурдизеги кьурдула. Кьурдизе васасул хӀатӀилосиялъухъги балагьула дун. Дир ясги кьурдула гьагъаба Аллагь кутакалда, гъолъулги махщел бугиланги ккола дида ракӀалде. Гьеб къагӀидалда гӀуцӀулаго дуниялгиян бачунаха дица дуниял, дида бараб жо дуниял бугеблъун. Гьеб жо гьечӀищ иманалъул загӀиплъи дир? Гьеб жо гьечӀищ аварагасул шаригӀаталдаса дир рикӀкӀалъи? Гьеб жо гьечӀищ дун шайтӀаналда нахъвилълъин? КидалъигӀан нилъ гьедин рукӀин ругеб? Гьелъ дун арав гӀечӀого, дун инсуца, дун эмен ватана, ле. ХӀайван, васасдаги абун, мун бихьинчищ мун, гьеб жо дида абизе вачӀине дуда кин кӀварав? Жакъа къоялъ нахъе мун дир вас гуро, абун кьваризабеха. Дун арал тӀад дица гӀагарлъиялдаги абула, гьанже вилълъиналил абунани Хважахил МахӀанца. А дир васасул берталъ вачӀа вац гьалу вац мун. Абун дица тушманлъи ккола асул, щиб гьабизе кьурдизе. Кинаб гӀадаталда эмен вугеб бакӀалде цеяхъине кӀолей яс? ГьечӀо бусурман чӀужуйищ? ГьечӀо дуниялалда тӀад йикӀиналдаса, ракьалда тӀаса жани рахӀат гурищ гьей гӀадамалъе? Вацги эменги вугевалда къватӀияхъине кин гьелда кӀолеб? Гьеб жо нилъеца гӀунцӀана. Гьеб жо нилъеца гьабуна. Гьеб жо нилъ бихьинаца гьабуна. Жакъа къоялдаса нахъеги, диналъул вацал, рачӀа нилъеца гьеб жоялде гӀорхъи лъезе. Гьабулеб мех разилъугехъали, эбелги эменги разилъичӀо васас щибниги гьабуларо. Эбел-эмен дунги вачӀунаро вац, дир чӀужу, дур эбелги ячӀунаро. Нижеца гьеб жоги гьабуларилан абун къапараб къагӀида нилъеца абунани, валлагьи, гьабуларо васас. Гьимагъал тӀаде жоялъе дица нахъе дун хвараб мехалъ вукъизе нахъе лъун бугеб гӀарац гьагъабги кьола. Цоги гъоб, гьале гьагъана ГӀабдурахӀман хӀажияс абун буго, къуддиса сирругьу, рокъоса къватӀив вачӀунеб мехалъ, гӀаса букӀун буго къаде бертин. Гьадинаса балагьарав чиясда дуя кьурдулел руччабиги бихьиналги рихьараб мехалъ, гъос абун жужахӀалдеги тӀокӀалъ цӀикӀкӀун балагьизе кӀвеларел хӀалан, цохӀо бер речӀчӀараб мехалъ. Гьеле гьеб жо нилъеца гӀунцӀулеб буго, бихьинал, нилъ гурищ зал кколеги, нилъ чӀужу йитӀуларо зал кквезе, залги дица ккола, гӀарацги дица кьола, квалай жоги дица босула, къоси чӀутани лъугьунаро гури. Жакъа гьебги гьабичӀо, кьечӀо тевдул гӀумруялъ кьоге, гьедингун кьоларияс ячинаро нилъеца. Дица бицина, кигӀан халар дуканиги цоги цо лъугьа-бахъин. Гъоркьа Жунгуталаса вукӀана Аллагьас жиндир баракат нилъее щваги абизе бегьулев МухӀаммад ШапигӀилан абун кӀудияв мурид. Инхоса кӀудиясухъе жив щварав. Гьагъав чи вачӀунаан Жунгуталаса вахъарав щибаб рузман базе Буйнакскалде. Къо бакълъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьу, рузманалда вихьичӀеб мехалъ, гьечӀищилан абун цӀехолаан, эхедищ ара. Гьагъаб жо цӀехеялъе гӀоло, гьагъав чи чӀолаан мажгиталъул кӀалтӀа, кӀудияв мажгиталъул жанив араб мехалъ, гъосда нахъа лъаб гурядалъ нахъа чӀезе квергӀи бачунареха. КвергӀи бачунаре, гъов инегӀан, рокъов инегӀан мажгиталъул кӀалтӀе гъовги тӀовитӀун, жиндирго рузман базе эхеде унаан гъов. Гъов какги банха, рузманас хадув эхеде унаан. Гьагъав вачӀарав ГӀасаса МухӀаммадихъе, жиндирги рокъобги кутакаб дагӀба буго, вац. Жиндир цо вугев вас вуго, цо ясги йиго. Жиндир васас абулеб буго, эбелалъги ясалъги данде лъугьун, лъарагӀазул бертен букӀине кколелъул, бертенги гьабун, гӀаракъиги босун, кьурдизеги кьурдун гьабизе буго бертен. Жинцаги абулеб буго, габунусан жив хъунаниги, жиндир рокъоб гьеб жо гьабиларо. Бертен гьабизе гьабулелда нилъеца зал лъабго моцӀалъ цебе кколелъулха. Гьебмехалъ гьадин залги кквезе кколелъул, гьагъанаб къагӀидалда унеб буго моцӀалъ халат бахъараб дагӀба рокъоб жани. Гьав чи нахъе рехана. Эбелалъги, ясалъги, васасги абулев гьабизе буго бертенилан. Гьанже жесаги вачӀарав гъовго МухӀаммадихъе гъов цӀехезе вукӀине. МухӀаммадица абураб, ГӀаса МухӀаммадица, гьев вас жинихъе витӀи, вац, гьанив цо бихьизе вачӀарав гъов. Инсуца абулев гъосда: «Ле, вас, дур эмен гьадинав чиги вуго. Бегьуларищ инсуца малъара гьабизе? Щай мун инсуда нахъ вилълъунаре? Инсуда нахъ живги вилълъун, росулъ ругел гӀолохъабаца жинда абиларищ? Гъобго руччабазул хабар, гъобго корохъ хабар, гъобго иццухъ хабар. Руччабаца абиларищ ва гӀолохъабаца мун бертен гьабизе кӀвечӀев чи, дуда гӀадамал гьекъезаризе кӀвечӀев чи? Ле, дуца имсуда рехун те, имсуца биччачӀо абизе бегьуларищ? Гьеб жо бичӀчӀуларо гӀолохъабада. Гьаб кигӀан бицани гьаб хабарги нахъе инчӀо уна гьав вас. Бертен гьабизе хутӀун моцӀги хадуги заман. Щибаб къолладал гьав бихьинчияс, гьав васасул имсуца, цо вугев васасе: «Я БетӀергьан Аллагь, мун вуго маслихӀат гьабулев чи, гӀаракъиги гьабун гурони бертен гьабулеб батичӀунани гьав вас дуниялалдаса нахъе вачеха. Гьеб хӀарамлъи дир рокъоги лъугьун, жужахӀалде гьев васги ине, жужахӀалде дир хъизамги ине бокьичӀо, нахъе вачеха». МоцӀ балде вас хвана. Гьеле гьединалги бихьинал, гьелеха бихьинчи. Гьеб жо нилъехъа лъугьунаро, нилъее гьеб жо хочӀ хабарги, нилъее гьеб жо рохелги, нилъее гьеб жо цоцазда бицинги букӀараб кутакаб бертен бихьанищ? Бищун гӀажаибаб жо буго. Ха, хӀикматаб жо. Нилъер умумузул гӀадаталда вас гӀураб мехалъ, гудекӀани эмен вахъунев вукӀичӀоха. Гъоб гӀадат, адаб буго жо, гӀадат гуро жо, гӀадат нахъе босулин цо рагӀи. Астагъфируллагь. Адабалда эмен бугеб бакӀалде вас вачӀунароан. Щай? Вас гӀураб мехалъ эменги рокъов вукӀунаан, имсул кӀудияв чиясул туклъи борчӀун васасе тушбаби ралагьичӀого. Гьединаб къагӀида букӀунаан эменги васасулгицин. КӀудияв вац вугеб бакӀалде гьитӀинав вачӀунаро, щай, гьитӀинав вацасехун хочӀ хабар бахсараб хочӀ гьабулаго кӀудияв вацасе бокьичӀо букӀинилан абураб адабалда. Гьедин вац вугеб бакӀалде киха яцал ячӀине кӀолей, эмен бугеб бакӀалде ясал ки ячӀине кӀолей? Жакъа нилъер шагьарабахъ, нилъер районалъул киналниги росабалъ ругел гӀадамазул рукӀа-рахъиналъул нилъ балагье, дицказухъги балагье. Кин вац киндай балагьун уна, мисалалъе, ха, эмен киндай балагьун уна жинил ясал кьурдулел куцалъухъ. Гьеб жо инсуда бажариялда балагьизе, бажариялда гьабулеб гӀажаиблъи. КигӀан халалъаниги цо жо буго, цого цо жо буго, нилъее аварагасул шапагӀат щваги, аварагасул нухалда нахъги рилълъаги, кинаб къагӀидаялъ жив веццананиги, веццин рагӀалде щвечӀев аварагасул уммат буго нилъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул жакъа дуниялалдаги метер ахираталдаги гьесул шапагӀаталдаса нилъ махӀрум гьаругеги, нилъер чӀахӀиял чагӀазул баракатги нилъее щваги, гӀадатаздаса рикӀкӀад рукӀине Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в YouTube.